Ninthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndi mphatso tebulo poyamba nayi mitu yake. Masiku 16 olimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi ana awakhazikitsa mmawa ku Phalombe. Akatswiri ogwira ntchito za luso la intaneti awalimbikitsa kukhala ndi chidwi choyika ndalama zochuluka pa ntchito yolimbana ndi umbanda wa pa intaneti kuti Malawi apindule ndi ntchito zake. Ndipo alimi mdziko muno awapempha kuti adzisamala mbewu zawo kuti zokolola zawo zidzitha kupeza misika mosavuta. Chimanga cholemera matani 4,000 achinyamula kudzera pa njanji kuchokera kuli nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kupita ku Balaka kuti akachigawe kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawocho. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma Afayupi Mofongo ati cholinga chawo ndi kufikira anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno kumvuma. Beatrice Mwabe wadza ndi ripoti. Poyankhula pomwe amalongedza matumba achimanga chomwe achigawe m'maboma mchigawo cha Kuvuma, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Dodma Afyaupi Mwafongo ati mwa matani 4,000 omwe agawewa 2,500 awatumiza kale kumalo osungira chimanga ku Liwonde. Amwafongo ati Dodma ndiyokonzeka kwambiri kuti ipereke chimanga kwa anthu omwe akhudzidwawa ndipo akugwiritsa ntchito njanji komanso galimoto kuti akafikire anthuwa mu nthawi yabwino. Iwo ati ndiokondwa ndi kukonzanso kwa njanji mdziko muno yomwe ati akunyamulirapo chimanga chochuluka pakamodzi chomwe chikumakafika mwamsanga ndipo zikuwathandiziranso kupulumutsa ndalama zochuluka. Chimanga chimenechi tikugwiritsa ntchito njira ziwiri kuti chikafikira anthu amenewa, kugwiritsa ntchito matraki amene ali kudzera pa nsewu, komanso tayambanso kugwiritsa ntchito train stima ya pantunda. Ndelero tili kukanengo kuno pamene stima ya pantunda ikunyamula chimanga chimenechi. Akaka ndi kachiwiri tikunyamula 4,000 metric tons. Trip yoyamba tabisa kale ku Liwonde inakasisidwa pano paso akusisa china. Iyi ndi trip iso ina yachiwiri imene kunyamulanso chimanga chomwecho. Pakadali pano bungwe la NFRA lati likugwira ntchito bwino ndi a Dodma pofuna kuthana ndi vutoli. Mmodzi mwa akuluakulu ku NFRA Cosmas Perekani atsimikiza kuti dziko lino lili ndi chimanga chokwanira ndipo ati akuchipereka kwa anthu kudzera ku Dodma komanso ku ADMAC. Chimangacho pakadali pano tili nacho chokwanira. Kuyambira Mei kufika Oktoba tinagula chimanga chokwana 83,000 metric tons. Pa 83,000 metric tons imeneyi tatulutsako 16,960 metric tons kuti Department of Disaster Management Affairs achigawe kwa Malawi, komanso tatulutsako 5,874 metric tons kuti chipite kwa ADMAC kuti chikathandizire pa price stabilization. Malinga ndi Dodma mwa mabanja pafupifupi 1.3 million omwe akhudzidwa ndi vuto la njala, nthambiyi yafikira kale mabanja 1.1 million. Beatrice Mwabe, MBC, Lilongwe. Kampeni yolimbana ndi nkhanza kwa amayi komanso ana ayikhazikitsa mawa pa sukulu ya Mpasa ku Phalombe. Unduna owona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wati kampeni iyamba lolemba pa 25 Novemba ndipo idzatha lachiwiri pa 10 December chaka chino. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Kuchuluka kwa ngozi zogwa mwazizi zikamba kakusintha kwa nyengo, miliri ya matenda monga COVID-19 komanso kukula kwa umphawi ndi ena mwa mavuto omwe akuchititsa kuti amayi komanso atsikana ambiri akhale pa chiopsezo cha nkhanza. Malinga ndi ripoti la UNICEF, amayi 42 mwa amayi 100 aliwonse akumanapo ndi nkhanza m'moyo mwawo. Ndipo nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi komanso abambo a Jean Sendeza yati ili nchiyembekezo choti masiku 16 a kampeni yothana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikanawa athandiza kuchepetsa mchitidwe mdziko muno. Nkhani ya nkhanza imachitika ku Malawi kuno tonsefe ndife mboni, koma malamulo tili nawo. Malamulo othetsa nkhanza pakati pa amayi ndi atsikana. Koma kumene kwatsala tsopano ndikuti tonsefe tigwirane manja. Kugwirana manja kwake ndi kwa inu anzathu amene mumafalitsa mauthenga osiyanasiyana, komanso anzathu andale, komanso mafumu athu, komanso aliyense ngati Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Alitsi Lombe wati bungwe lawo lipitirira kutukula amayi pachuma ngati njira imodzi yothandizira kuti akhale ozidalira. Alombe apemphanso mabwalo a milandu mdziko muno kuti azichita machawi popereka zigamulo ngati njira imodzi
yothandizira kuti anthu ena apewe kuchitira nkhanza amayi komanso atsikana. Amvetsetse ndi kuzindikira nkhani za gender based violence komanso kufunikira kwakuti amene akukhala involved mu nkhani zimenezi alandire chilango choyenerera ndi cholinga chokuti anthu ena akaonapo atengere phunziro asapitirire kuchita nkhanza zimenezi. Dziko la Malawi lidayamba kukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza pakati pa amayi komanso atsikana kuyambira pa 25 Novemba mchaka cha 2017. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda tsopano ndi mmodzi mwa atsogoleri omwe ali mgulu olimbana ndi kusintha kwa nyengo kudzera ku msonkhano olimbana ndi kusintha kwa nyengo wa COP29. Iwo awasankha kutsatira zokambirana zomwe zinachitika ku msonkhano wokambirana za kusintha kwa nyengo ku Azerbaijan kudzera mu bungwe lomwe amatsogolera. Iwo akufotokoza. Mutu wa msonkhano wa kubaku chaka chino unali onena kuti kunena kuti climate financing kodi zikuyenda sizikuyenda kuti ndalama akupereka ku maiko ongotukuka kumene ndalama kuti apangire chitukuko. Ndiye kuyankhulana kwathu kwa panopo kwakhala kwa around climate financing. Argument yathu ya enafe yonena kuti ndalama sizikufika developing world. Zikamafika zimabwera mochedwa makamaka from public sector ngati tinene kuti kaya World Bank kaya kapena tinene kuti UNDP zimachedwa kaya UNEP. Ndiye panopo ideyo ndikuchita advocate kuti maiko ambiri azichita focus private sector chifukwa 200 trillion zili ku private sector komanso private sector ndi amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Ngasi opanga Coca-Cola kaya opanga nsalu kaya opanga kandi mowa kandi chani mafactory ma industry akulu ziko lonse lapansi ndi amene amachita ma emissions amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Kotero makampani achi ndi amene ayenera kumapereka ndalama ku maiko kuti azichita review. Ngati ku Malawi panopo 5 million people alibe chakudya ndiponso 650,000 anthu alibe nyumba zinagwa. Zimene kuyenera kuti kwina kwacho kuti ndalama ndi imene ndakhala ndikulingana nayo kunoko kuti anthu ndiponso ndikumva kuti akuofesi kwa zanye za environment zachilengedwe anali konkulo. I'm just hoping kuti akumana ndi anthu amene wachifukwa panopo nkhani imene takamba kunoko 1 week yonse ndipo wiki ikubwera ndi ya ndalama basi. Mabungwe omwe siaboma kudzera mu bungwe lawo la Civil Society Elections Integrity Forum adakufuna kuti kalembera wachisankho apitirire komanso akuluakulu a bungwe la zachisankho la MEC apitirire kugwira ntchito zawo chifukwa analembedwa ntchito motsata malamulo. Akuluakulu a bungweli motsogozedwa ndi wapampando wake a Stanley Moyo anena izi muchikalata chomwe atulutsa ndipo achiwerenga kwa anthu olemba nkhani ku Blantyre. Iwo apemphanso anthu mdziko muno kuti asamanamizidwe ndi anthu andale kuti aziyambitse ziwawa chifukwa izi zingasokoneze mtendere omwe uli mdziko muno. Amoyo akufotokoza. Uthenga umene ife tili nawo opita kwa Malawi ndionena kuti zambiri zimene anzathu azipani zotsutsa boma akuyankhula zikungofuna kusokoneza maganizo a anthu ovota amene ali kumidziko. Chifukwa pali zina zimene iwo adatenga nawo mbali poti izozo zichitike. Choyambirira kulembedwa kwa MEC chair Annabel Ntalimanja tikafufuza nkhani je imachokera ku court ku judiciary. Ikachoka ku judiciary kuja amasankha anthu amene aloyenera kuti akakhale pa mpando wa MEC chair. Ndipo mayina aja amatumizidwa kwa president. Akatumizidwa kwa president amavuzaso zipani zonse ndalandira mayina awa. Mayina amenewa akufunika kuti mmodzi mwayo atengedwe apite kuti akakhale MEC chair. Ndipo akamaliza zimenezozo akavomerezana amapita mayina aja ku parliament. Ku parliament ndimene amachita approve kuti ndizonadi uya kuzakhala MEC chair. Ndiye muthe kuyang'ana process yo ngati yonseyo inayenda popanda wina otsutsapo. Lero ndiye tikunena kuti nkhani imeneyo siyoyenera. Komanso chaka zonse zapita zisapachitika zisankho zosiyana-siyana za by-elections. Ma-by-elections amayendesa ndi Annabel Ntalimanja yemweyo. Kodi chifukwa chani iwo nthawi imene sananene kuti mayi watu achoke pa mpandopa. Akunena lero chifukwa chachani. Chachiwiri tikuyang'ananso za Chief Executive Officer bwana wamkulu wa MEC amene amayang'ana za Secretary
za zipolowe zimene zikuchitika Malawi muno zakhala zikuchitika zipolowe zosiyanasiyana komanso ena aluzapo miyoyo yawo zifuka za ndale. Ife tikunena kuti ayi Malawi ndi mmodzi. Southern region, Central region, Eastern region, Northern region, ife tonse ndife Malawi. Chipani chilichonse chili ndi ufulu wakapanga msonkhano kwina kulikonse Malawi muno popanda kuopsezedwa, popanda kuyimisidwa, popandanso kutera kuti apatipanga motani apite akapange msonkhano. Akatswiri ogwira ntchito za intaneti awalimbikitsa kukhala ndi chidwi choyika ndalama zochuluka pa ntchito yolimbana ndi umbanda pa intaneti ngati njira imodzi yothandizira kuti dziko la Malawi lipindule ndi ntchito za intaneti. Ogwira ntchito za intaneti ochokera ku nthambi zosiyanasiyana pansi pa bungwe la ICT Association of Malawi akumana m'boma la Mangochi pa msonkhano wawo wapachaka omwe palinso mabungwe omwe amathandiza dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Mwazina akatswiriwa akuti akuunika nkhani zokhudza momwe dziko la Malawi lachitira polimbikitsa ntchito za intaneti zomwe ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Polankhula pamwambo otsegulira msonkhanowu, nthumwi ya bungwe la UNDP kuno ku Malawi Afenela Frost ati zokambirana zotere ndi zofunikira kwambiri ndipo apempha akatswiri okhudzidwa ndi ntchito za intaneti kuti ayime kwambiri pa mfundo yolimbikitsa kufikitsa ntchito za intaneti m'madera akumidzi. Kuonjezera apo ati ntchito za intaneti zingapite patsogolo kwambiri ngati adindo angakhwimitsenso malamulo okhudza kuthetsa mchitidwe wa umbava wa pa intaneti komanso kuti alimbikitse kuteteza ndondomeko zonse zothandizira kufalitsa uthenga kudzera mu ndondomeko za makono. President wa bungwe la ICT Association of Malawi Clarence Gama ati bungweli likugwirizana kwathunthu ndi zomwe yanena nthumwi ponena kuti izi ndi zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe akuunika. Sitinafikepo kuyika chitetezo chokwanira kuti nkhani za cyber security zichepe. Koma ndimafuna nene kuti chinthu chimene tikuchepera kwambiri ndikuyika olo ndikumakhala tikukamba nkhani ya umbava umenewu pa leadership level. Atsogoleri athu azikhala akukambirana kuti kodi tingaliteteze bwanji dziko lathu ku umbava umene umachitika pa internet. Titati tikamba kupanga zimenezozo tithandiza kuti aliyense athe kutengapo mbali yake kumateteza dzikoli. Koma pamene tili pano chimene tikusowa kwambiri ndicho kuti nkhani ya cyber security si kufika pa tsogolo mdziko mwathu muno, si kufika pa tsogolo makampani athu. Msonkhanowu aukonza pamutu olimbikitsa ukadaulo wa ntchito za intaneti, kuteteza ntchito za intaneti komanso kulimbikitsa ntchito za intaneti pakati pa anthu ochuluka mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Mwanji tuonenso mitu yake. Masiku 16 olimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi wana awakhazikitsa mawa ku Phalombe. Akatswiri ogwira ntchito za luso la intaneti awalimbikitsa kukhala ndi chidwi choyika ndalama zochuluka pa ntchito yolimbana ndi umbanda wa pa intaneti kuti Malawi apindule ndi ntchito zake. Ndipo alimi mdziko muno awapempha kuti azisamala mbewu zawo kuti zokolola zawo zizitha kupeza misika mosavuta. Takulandiranso. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zaulimi a Kenneth Chaula alimbikitsa alimi kuti adziyesetsa kusamala mbewu zawo kuti zokolola zawo zizitha kupeza misika mosavuta. Chaula anena izi kumponera pa mapeto pa maphunziro a masiku 4 omwe bungwe la Center for Agricultural Transformation CAT linachititsa ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za ulimi wa makono mdziko muno. Wadza ndi zambiri. Chaula ati maphunzirowa ndofunika kwambiri atipoti ali ndi kuthekera kothandiza alimi kukolola mbewu zomwe sizingavute kupeza msika. Iwo ati nthawi zambiri kuvutika misika kumakhala kamba kuti zokolola zomwe alimi akolola nzopanda chikoka. Kuna kuti alimi amenewa akhale ndi ukatswiri otha kupita pa market wakapena pa msika ndi ukaona kuti zinthu zimene zikufunika kuti zigulitsidwe pa msikapo ogula wakufuna chani.
ndi akazindikira zomwe akufuna iwo ndi abwere notsopano nkuzalima. Komanso tikulimbikitsa kuti anthu alimi amenewa adzigulitsa pagulu. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Center for Agricultural Transformation CAT, Cuthbert Lunduka, anati akuyembekezera kuti anthu pafupifupi 20,000 apindula kudzera mwa anthu 80 omwe aphunzirawa. Maphunzirowa makamaka amene taphunzitsa ndi omwe timati ma extension agents alangizi omwe iwowa ulendo uno analipo anthu okwana 80 ndipo tikuyembekezera kuti pa anthu 80 amenewa aliyense akaphunzitsa alimi okwanira alimi achitsanzo okwana 10 ndipo alimi 10 amenewa akaphunzitsanso alimi owatsatirawo 25. Mmodzi mwa ophunzirawa a Esinta Getulo ati apindula kwambiri ndi maphunzirowa. Maphunziro awawa atipindulira kwambiri chifukwa chona kuti taphunzira njira zosiyanasiyana zakalimidwe kwa makono. Nkhani yona kuti cholinga cha maphunziro ndi kuti tifata achotse maganizo alimi athu amene anali nawo amene amangobyalapo soya mwachisawawa mtedza mwachisawawa omwe zokolola zawo zimakhala zochepa. Bungwe la Center for Agricultural Transformation limayika chidwi chake pa nkhani zophunzitsa alimi kalimidwe kamakono koutenga ulimi ngati malonda. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Konsolo ya boma la Dowa yagula ndi kupereka njinga za moto kwa alangiza za ulimi ambomali. Malinga ndi bwana mkubwa wa bomali a Stalish Mwambiwa agula njingazi pamodzi ndi zipangizo zina za ulimi pogwiritsa ntchito ndalama zomwe anapeza kuzochita zosiyanasiyana mbomali. Olive Perry ali ndi ripoti. Malinga ndi Mwambiwa alangiza za ulimi mbomali akhala akukumana ndi mavuto amayendedwe pomwe akufuna kupereka uphungu kwa alimi. Iwo anati pofuna kuthana ndi vutoli, konsolo yawo inaganizira za ndondomeko yothandiza alangiziwa kuti asamavutike pa nkhani ya mayendedwe. Mwambiwa anatsindika kuti ndi njinga za motozi alangiziwa athandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi mbomali. Ndalama zimenezi zachokera kwa anthu ane wake akuno kudowa kuzera kuma initiative amene tinakhazikitsa ku agriculture. So panali magawo kwambiri atatu. Gawo loyamba tili ndi omwe timatchula kuti ma lead farmers. Ma farmers amene timadzindikira mwapaderadera. So kuti ma lead farmers amene watazindikire ife ngati konsolo tinakhazikitsa kuti pachaka china chilichonse ayenera kumakhomera msonkho ndalama kena kake kuti azipereka kuti ife tizachita recognize ngati ndi mtsogoleri ndithu ndi mulimi wachitsanzo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamalimidwe a Kenneth Chaula anayamikira konsolo la boma ya Dowa kamba ka ntchito iponena kuti ilimbikitsa nkhani yopereka ulangizi kwa alimi ambomali. Alangizi athu amapezana ndi mavuto osiyanasiyana monga yoyambirira ndi mayendedwe. Ambiri alibe mayendedwe. Moti council imene yabwera ndikugula njinga 11 njinga za moto 11 kwa maaedi athu kapena maedo athu mmene tikwanenera panopo. Ichi ndi chinthu chokuti chithandiza kwambiri boma. Daniel Chisale ndi mmodzi mwa alangiza za ulimi mbomali omwe alandira nawo njingazi. Njinga zimene zitalandira ngati feyo maedos kuno kudowa zitithandizira kunena kuti tithe kufikira alimi athu mosavuta komanso mwachangu kunena kuti ulangizi uwafikire ndithu moyenerera. Kupatula njinga za moto, konsoloyi yagulanso zipangizo zothirira mankhwala m'minda, mankhwala, mbewu ya chimanga komanso fetereza wa munda wawo waukulu. Boma la Dowa ndi limodzi mwa maboma omwe amadzala chimanga ngati mbewu yeniyeni komanso fodya ngati mbewu yogulitsa. Olive Phiri, MBC, Dowa. Nduna ya zaulimi asamkawale atsekulira ofesi yatsopano ya bungwe la Shire Valley Transformation Project SVTP kunamiwawa mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi akawale ofesi yomwe akonzanso mwamakonoyi yapangitsa kuti anthu ogwira ntchito ku nthambi azilumikira moyenerera popeza tsopano adzigwira ntchito pa malo abwino ndi otakasuka. Unduna wa zaulimi tili ndi ntchito yomwe ikhale chakudya chokwanira choti tikhoza kumadya kumagulitsa kupeza ndalama komanso tizigulitsa mayiko akunja. Ndiye tili ma project osiyanasiyana amene tigwiritsa ntchito kuti tikwaniritse masomphenya amenewa. The Shire Valley Transformation Program ndi project imodzi imene tikuonetsetsa kuti tigwiritse ntchito ndipo itheke tikwaniritse masomphenya amenewa.
koma kuti anthu agwire ntchito bwino kuti project ija imalizike ndipo tizikolola mokwanira pafunika maofesi ndi maofesi ake ndi amene wawa amene tatsegulira tsiku la lero kuti anthu ogwira ntchito ku project imeneyi akhoza kumakhala malo abwino kusiyana ndi imene analili akale. Ndiye tili ndi chiyembekezo kuti kuyambira pano kupita mtsogolo pamene aliyense agwiritsa ntchito malo amenewa ndiye kuti pa ground pajaso ku Chikwawa ndi Nsanje akhoza kumayenda bwino, akudziwa kuti kumene tichokerako tagwira ntchito molimbikira bwino, tagwira ntchito mu environment yabwino kuti tikatumikirenso anthu kuti tikapita pa ground. Poyankhulapo mkulu oyang'anira ntchito za SVTP Stanley Kaila ati maofesiwa apangitsa kuti ntchito zawo zikhale zokhazikika. Ofesi ya makono iyi ndi yofunikira kwambiri makamaka sikuti chifukwa cha makono koma yolimba bwino. Ofesi imene inali apa inali yakale imadontha inali nzovuta zambiri koma tinaona kuti kuli bwino tikhale ndi ofesi yatsopano yolimba komanso yoti anthu akakhala maofesi azigwira ntchito bwinobwino mosavutikira. Kufunika kwa izi nkonena kuti ngakhale tikudziwa kuti project ikutha 2031 because budget nane akuti ndi ya 14 years. Koma Shire Valley Transformation Program SVTP idzakhala nthawi yayitali. Ife tikuganiza kuti anthu adzakhala akuthiri